yes, oh yes, oh yes. Okay. Be like this. So you guys can see me. Hello, my people. How are you guys doing? This is my phone. I don't understand. I no be charge. Ude, Ude, good evening, everybody. Good evening to you all. Good evening to you all, guys. How una dey? How are you guys doing? Good evening to you all, my people. How are you guys doing? I hope you guys are fine. I hope you guys are doing well. Yes, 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 yes. No vex, jare. You know, sometimes we still dey busy. Today, I just dey busy. I get many places I just go today. Una know now. I still need to do one or two things. So, hello, my people. Good evening to you all. Share this video. Share, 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 my people. Share this video as you are coming in. Give me love and like, my people. Who dey, who dey? Who dey the house, my people? How una dey? I hope you guys are fine. I hope you guys are doing well, my lovely people. Yes, so kidnapper, kidnapper. Kidnapper, say make you go bring juju paper. Ko eba bolera gbea. Kidnapper, you dey kolo. Go bring juju paper, come say no be because of kidnapper make you comot for Nigeria. I no understand. Kidnapper, kidnap, kidnap. I say, yari bebore. If you no kidnap, no be kidnapper matter make you comot for Nigeria. You no kidnap. Wetin make you dey run? I no understand. Weak na weak say no stay my house. Kidnapper, ole burúkú. Please share this video. Give me love and like, guys. I no understand. Bolera gbea. Abio go fight Job Osaze well. Job Osaze no dey among people wey make you quickly comot for Nigeria. If I just dey look una shame, una shame go dey shame me. I no understand. Lucky Osaze, yari bebore. Come swear for the public say you no kidnap. No be kidnap wey soldier be wan kpai you for bush. No be make you quickly come abroad. Ira Bola Wegbe. Please share this video. Good evening, my people. Good evening, everybody. Good evening to you all, my lovely people. Please share this video as you are coming in, guys. Thanks, thanks, thanks for watching, my people. Please, oh, my lovely people. As I tell this my platform, Vela Television program, I dey always dey talk am the way e be. I dey talk am the way e be. I no dey add, I no dey subtract. As e be, na so I dey talk am. You understand? Dem say you dey fool yourself. Lucky Osaze, no dey fool yourself. No dey cry because you say name wey me give you. You say I lie for your head. You say you no do am. You dey cry. Go bring juju paper. Come and defend yourself on social media. I no understand. Yeah, bring juju paper. No need for you to come dey cry. Go bring juju paper come. Please share this video. Give me love and like. I no understand. If you lie for person for this social media, this one wey dey do so, e go make many people believe. People don dey believe. Because if you really know say you no kidnap, uma kidnap, you for no dey cry. Only what you have to do is to go and bring juju paper. Then you swear, you swear. Me sef, I go swear. If me, Vera, lie for your head, I purposely lie for your head or to spoil your name, I go swear am. If I Bolara the Job Osaze gbea. I no understand, my people. They all dey cry, woo, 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 woo. Una wey dey call me for bad beg o. Mona tell am make go bring juju paper come. Make e come swear. Please share this video, my lovely people. Good evening, everybody. Good evening to you all, guys. Depends on where you are watching from. Please share this video as you are coming in. Please, so, una know say this social media, we know say some presenter dey wey be say that they like to dey lie to take dey do saga. If una dey watch me, I no be person wey dey lie for person wetin no do, I go dey talk am. No, I no dey talk am. He say, you say na last year. Last year you say he kidnap Iyare mama and he say he dey spirit last year. Lucky Okuogbera, my people, make una go watch my video. Dey second page. Bros, abi, Cash House. Abeg, go Vera TV backup page. Please go down, down, go check the video. Where me for put the picture. Me talk say last year. I say something 2014. 2014, na e go be. Because sister dey Libya that time. Vera no dey lie. I no understand. Me talk say last year. No, abeg, Cash House, you dey always dey watch me. Even my second page, you dey dey there. Abeg, when I go my second page, when I go watch the video. Lucky. I say fear no go let the bring juju paper come. I say something 2013. Almost 2013 or 2014. That time, me still dey Nigeria. I come abroad 2015. He first me come. When she come dey talk say na last year, e get document. Una see there, una see there, because e no go born swear, my dear. Cash House, dem no born am wey make e swear. E go die for papa, e go kpai for papa eye. I'm telling you guys, you should please share this video, give me love and like. Please, go to my second page, go and watch the video from A to Z. Did I mention last year here? No. Did I mention last year? No. I did not mention last year. He know what I'm talking about. Cash House na fake account. No, either fake account or be fake account. He dey here, dey watch me now. We are not talking about fake accounts here. As far Cash House, he always dey follow me. He dey here. He dey even dey the day I dey do that video. Many people come watch. So nothing like me come dey lie. No, he know what I talk about. Understand? I don comment am for video. Say you say 2013. Okay, thank you. Oh, Cash House, no more, no more, no more. Say, Cash House, no more, no more. Whether you be man or you be woman, I no get to know. But you dey follow up. Cash House, I say dem no, e no go bring juju. And if e bring juju, I go disgrace dem. See, if I dey this my page, please share this video, give me love. If I dey here dey talk, I no dey lie for person because e can go live for juju place. I be woman. Okay, my beautiful mommy. Uju Amie. Abeg, Mona, let me tell her. Me say last year. No, I did not say last year. Then I still in Nigeria. I never comot for Naija. I no understand. Jigu, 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 jigu. Wa gbe o. You pathetic liar. You pathetic liar. 2013 I go be. I remember 2013. I no say 2015, talking of 2017. No. Talking of say I say last year. Kidnappers, because people call me, they say they cry. Share this video, give me love. Like, they say they cry for that side. Say, me say na kidnapper. One woman call me today, say, me they call her kidnapper. Me they call her. I lie. I still stand on the word. Share this video, give me love. Like, I no lie. Lucky the kidnapper. Yeah, pepper. If no be kidnapper business take you comot, come abroad, when your papa go borrow money. Yami bebore. I no dey like when person go dey talk. Does the person dey lie? No. Prove me wrong. That Vera, you are lying. I'm not your sister anymore. You too, you are not my brother. But I know what transpired then. Okay? After you do the thing, you run go Orio. You run go Orio where your papa village dey. You go out for our family house. Wey dem use am take mold. Wey be like dem build the house like a Enoge house, like chief house. Sand na dem take build the house. The place, if you enter, if you don't know, no see person dey there. Very dark native house. Ogun Ogbera, if I born Lawe Gbera. Me o come dey lie. Prove me wrong. Say you no kidnap Yare mama. Come swear. Wa gbe you wey be thief. Na so you talk am. Okay o. Which one me come change for inside? I change anything here? Prove me wrong. Mona me tell am make go bring juju paper. E no go both. Mona me tell kidnapper, kidnapper. They were five in number. I repeat, they were five in number. It was among people wey wan go collect the money wey soldier take round the bush. Bad bad side inside bush bush. I no understand. Wetin you use your mouth tell me? Wetin me no come Orio? When your body, all your body full mark mark. They want to face it up. They say me talk, say me go bail am. I did say I bail you for kidnapping. It's when you go take the thief back for village, you carry come Benin, remove the plate number, come sell. Now police catch you. Adenya police station. I repeat, I no come bail you for Adenya police station. Lucky Osaze, me no come bail you for Adenya police station. That's when una come dey thief machine. Now I come take bail you. I know say for kidnapping matter, kidnapping matter, you run comot for Nigeria. Now you take come abroad. If I born Lara no Sazegbea, me o come dey lie. Fear no let her bring juju, juju because he know say na truth. I tell ya o. People wey get sense suppose to know say for him not to bring juju paper. See, I no feel like no matter say we no dey play, we don be enemy and we no be brothers and sisters. See, I can never lie to destroy him image. I can never lie because say na saga. The way that they lie for my many come dey lie for them. No, na im make anything wey they dey do no dey reach my body. Because na truth I take dey fight them. Even the useless one wey be wig na wig, na my house e stay, na my head I take carry low enter my house for 12 o'clock midnight when my landlord drive am go back. Na my house for see light wey take call Libya, wey take call the second Libya wey favour am. I no understand. Please share this video, give me love, my people. That guy na real kidnapper, confirm. You know say if I dey talk, if you get eye, wash am. Real ole buruku, real kidnap. This one no be small thing. Na church dem for go carry Iyare mama. Church, church. Na ya move here, over here church. Driver, you come drop am when dem go carry am. I know the start. Share this video, share this video. Hello, mommy, Pretty Vera. Thank you, my big mommy. You are welcome. Dem don dey change the story o. Dem say me talk say na last year e go kidnap Iyare mama. I no say last year o. Thank God say the video still dey my page. Go down that my video. The video don dey go 59,000, almost 60,000. I no do anything. The video just go. E just waka. Go check am. Mo na me dey call am kidnap, kidnap. Abeg, if una dey im page, mo na me tell am make e bring juju paper for me. And you say me lie for your head. E are ye bebo boy. You see wetin I go do you. You and your elder sister. Ekiti, kitiki, ekiti, kitiki, ekiti, kitiki, wa bo la wa gbe. No be so una no get for body o. I just decide not to now, now. Not that wetin una do for Nigeria, I forget anyone. Not that I forget or I am scared. No. I just decide to say, "Let me mind my business." Oh, but wetin una don gather do me. But this one is getting too much. Now I take revenge. Now I come outside, come talk wetin una sef don still do for Nigeria. Right? Una talk say I born pikin, na lie. I really get pikin. So why me go come use lie take fight una? When me know say una be my enemy, una fit purposely bring juju, una take kpai me. So I can never lie. I can never change anything on this issue. Never. So Lucky Osaze, go bring juju paper come. Go bring juju paper give me. Abeg, bring a sample for social media. If I no answer the juju man, I run. Abeg, come saga me. I have give you many assurance. If you know what I'm saying is a lie, in your deep heart, you know everything I'm saying is truth. If you know say I lie for your head, you no do am. Bring the juju paper, snap it on social media, publish it. Then make dem put the date wey we come swear. And everything will be on social media. Nothing to hide back. Kege, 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 kina, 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 pa. Dem say e don go talk say me say na last year. No, I no say na last year, my dear. I didn't say last year o. Abeg, una go watch the video. I no talk say last year o. Abeg, una go watch am. Una go watch the video. Lucky, why you dey lie na? Why you dey lie? That 2013 or 2014. Something early 2014 or 2013, na e go be. Either ending 2013 or early 2014, na e be. 2015, na me comot for house. Early 2015, something April, na I take comot for house. April ending, na I take comot for house. 2015. You don comot, enter abroad before me comot for Naija. I no understand. If I born Lara be ju egbe a, era egbe a, ge je me ge, you know, je wewu. If I born Lara egbe a, please share this video, give me love or like, guys. Share it, una come hear o. Dem say kidnapper don dey deny say me say na last year e go kidnap Iyare mama. No. Kina Kina, you still dey Naija, I dey Naija. You still dey Naija. Na you first me comot for Naija. You still dey Naija, I dey Naija. It's not a joke thing. I cannot come and lie. If you know I'm lying for him, let him go and bring juju paper and prove me wrong in public. You are a kina kina. You kidnap Iyare mama, una be five, una go carry am for church. Church na for go carry that woman. If una listen to my video, I say e don old. The woman don old. Go check the video wey I do for Vera TV backup page. He wan try change am. No, he no go change am because he know say na truth. Because if papa is aware, Ke Pizza Pizza wig na wig is aware, me is aware, their last born is aware. We are four. He wig na wig, me, he papa, we be five. Their last born is even aware. Yes, is aware. I no understand. I no understand. Come swear put. Abi anywhere na for see am, e dey dey live video. Mona tell am say, okay, since you come talk say your sister dey lie, you bring juju paper come social media. Now you come clean your name, say you no be kina kina. Abeg, me no dey watch them. Na people even dey call me, dey tell me wetin dem dey do. Please, if you just see am dey live video, I know say e go block una. Many of my fans say e don block them. Please, Mona write am say, okay, this one wey dey talk say your sister, your former sister lie. You go bring juju paper come. You go prove your sister wrong. If your papa no dey aware, if your elder sister no dey aware, me too I dey aware. Their last born dey aware. Make e come swear say he no know, he no do anything. Make his sister come swear. Wetin make her sister wig na wig quiet? Mona help me drag wig na wig, make e come swear. If no be kidnapping matter, make his sister, when the papa go borrow money, make quick take comot for Nigeria. When his sister wig na wig come dey carry am dey come for road, go dey do ashewo. Mona tell your sister make come swear. If fear go let them swear. If fear go let them boy your body and fair. They no go try am. Please share this video, give me love. Mama. Share the video, my people. They say I dey lie o. Kina di kina ta, kina di kina ya. Na wa o, this matter go long o, long o. Hear this matter. I no understand. Mona tell her say make bring juju paper come, make no dey run. Lucky the kidnapper. Vera no dey lie. No matter say we get issue, I no fit lie for head. Since the name wey say me give her dey pain am, please share this video, give me love and like. Mona tell her to bring paper come me. Useless human being. You dey cry. You no need to cry. And God even know say me no dey lie for you and your sister head. No, if I born la wagbe, when una get dirty name for body, una think say me forget. I no forget it. I be dey look una stupidity. For me, I believe Vera, you are saying the truth because you can't joke with that kind of. Thank you. God go bless you. See, e get wetin person take dey play. You understand? Thank you. How come dey lie? Mona tell am make bring juju paper. Isha, Job no saze, tell me when no dey bebore. I go use this kidnapper shout. Until una go prove me wrong. Until Lucky Osaze go prove me wrong. Baba Olaragbe. Una know why they don't meet their papa? They don't meet their papa to swear for his head so that me go enter house. Una lie. E get where I go with you. Share the pepper go. You say me lie for your head. No worry. Now the shame and disgrace wey I want give for this social media, you no believe. More na come Job Osaze come make come swear. Say no, no, say pikin na kidnapper. Keke, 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 kidnapper, kidnapper, kidnapper. Share this video. More na tell Osaze make e come swear. Make e come swear say no, no, say e pikin go kidnap Iyare mama. I did not say last year. I didn't say na last year. Oh. Before I leave Nigeria, I was still in Nigeria. You are born Laragbe. Go bring juju, bring juju pepper, bring juju pepper. They bad, they bad, prove me wrong. If I lie for your head, come swear for me. I no say for my enemy. Come swear for me. Lucky Osaze, don't wait back me. Isha. Don't wait back me. Do my kidnap Iyare for church. Make I say, Gbugwe. Now your body go tell you. Please share this video. See, my lovely people, please. If you guys are on social media, in their life, I bet when I mean the right and say, since you say na lie, wetin come dey hold you to prove your innocence? Even for movie, we dey watch am when e be say, if they say this person do this thing, e go say e no do am, it's okay. They'll go bring juju come make e swear. Since you know say you no do am, you bring juju paper come. Bring juju paper come. If you no be kina kina, the paper go man. And it will be on social media. Nothing like we are going to do it in the, no. Everything will be recorded. Everything will be on social media. I no understand. So that man will say, oh, go use shame, take eat poison. If na me, oh, if na you, let the world judge. I no understand. Please share this video. Give me love, my people. Mona put love for this video. See, I can never lie. No. No, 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 no. I no fit lie. Say, wetin e no do, I come say e do am. No. God the heaven bear me witness. Mona me ask her, wetin make I come abroad? Mona me ask her, Lucky, which year you come abroad? Mona me ask her, say, which year you come abroad? 2014. Then I come finally enter abroad. I think something April 2014. Either April or May 2014. Then he finally enter. Me comot for house 2015 April. Ask am whether I lie. One, two. I dey lie. I dey lie. Come prove me wrong. You say no. You say me dey lie. I say, okay, bring juju paper. You dey wrong. You say me dey lie. Now we make people to really know that you did it. So you are just trying to cover up some yeah, something. No! Wig na wig, you no stay my house. Wig na wig, when my landlord teacher push your head, come outside with luggage wey you carry. No be me bring your load come my house around midnight, 12 o'clock. When I say put am for road, I come dey for road, carry enter my house. When fear no come let me dey open door and window. Make my landlord no know say you dey my house. Inside house now for come dey cook. Ó wàá gbẹ́ o. He suppose don defend himself since. Okay na. Thank you na. If you wan lie, no be this kind expensive. Okay na. I Vera no dey lie. Thank you. I no go fit lie. So more we dey look. Me go use am take shout. If he no go bring come, I go bring come. Na me talk am. I go bring come, go come swear. Because if they say he no do am, he now dey say me put lie for him head. Say he no be kina kina. Right? Okay. Well worry. Yeah, me in my own way. You sef go know wetin me go do you. If I lie, you come swear. If I no lie, I'm a pop boy. See, this kidnapping matter was not. Oh, Iyare motor everywhere spoil for Benin. People, many people hear of this kidnapping. That year, e cast for Benin. E cast, my lovely people. No be say I dey joke. E cast. know what I'm talking about. E no go bring juju come. If e bring am come, we go swear am for public. Share this video. Lucky Osaze ni ebe bogume, gia do fe boyo di power oge. Una wey dey say, I call your tear body, I come put a cost nation. No! If you want to know the truth, advise him to prove himself. Let him come and defend himself to me, to the worldwide. That Vera, he lied. If I want to lie, I will just forge, I will just forge such this kind of allegation. No. I will not come forge this kind of heavy allegation for his head. No. His father is aware. His elder sister is aware. Me is aware. Their last born, they are aware. That time. That time, we still dey Naija. The elder sister don comot. Na me and na their last born come dey Nigeria with three. That time, BS wey he use there to make it to papa. That one don comot on the 11 November 2011 November 11. 11, 11, 11, na e take comot. 2011, November 11, na so e take, na e take comot. A year 2011. Month on the 11. Na e take comot for Nigeria. 11, 11, 11. November 11, 2011. Na e take comot for Nigeria. 11, 11. November 11, November, month 11, the year 2011. Everything was 11, 11, 11. I no dey forget. Una know say November na 11, 2011, November na 11, on date 11. Everything was 11, 11, 11. Now BS take comot for house, go meet one carry dey come for road. Allah. Allah. Nonsense. Please share this video, give me love. You say me lie, prove me wrong. You no go prove me wrong. Your sister say me lie, say no be my house, say make you bring juju paper, come swear whether no be my head give am light, una no bring. Una dey use light, dey follow me dey fight. When me dey use truth, dey fight now. If I born lara, the hypocrisy because people don dey hear and say, the video, that video when I make, make I bring am come outside. That video when I talk say, when I for do am for my second person, say na kina kina. I dey come here, I bring am out. See the video. Mona say how many thousand don view am. Mona see the video. In case if una wan go watch am o. Mona for hear wetin I talk for there. I dey call, guys. See the video. 59,600. See am, na be this. Na be this. See view. See am. See view. See view, my people. I dey come here show una. See view. See view, guys. Una see am? See view here. 59,000. Una dey see am? Are you guys seeing it? Uh-huh. See am? 59,600. See the view. The video go viral. 59,600. 59,600. Please go to Vera TV backup page. Go watch am. 59,600. Go down, down. You see the video. You go see the video there. 249 comments, 56 share, 59,600 view. Vera, you no dey forget something. Shy. I go take forget. Me forget. Abuse. I forget. See, if I sit down, forget it. Say, oh, maybe they take them as my family. But since when I come know say they be devil incarnate, and I be trying to look over what they are doing. I come say they still dey do, whether they think say wetin they do, me I forget, I no know. So when me take this revenge for Serekia body wey born Basi, they suppose let me be. They say, "Lie, lie." They come think say me don forget their own. If I keep calm not to come bring, mo no come dey disgrace ourselves. Doesn't mean that I cannot say what you people did in Nigeria. Doesn't mean that I no fit come talk wetin una do or I forget or Una think say una don bring, una don format my brain. No. I no fit live with Vera o. See as she dey remember. Okay, days. Okay, me. They know what I'm talking about. They know, no. To be frank, I no dey lie o. When Abies comot for house in 2011, when I tell am make that one come still swear, if no be 2011, month 11, November, na 11. Na him take comot for house. Na that very day comot for Benin. We move forward. Yes. Na that day comot for Benin, go meet burger wey wan carry am. That date, I no dey forget am. Even her elder sister know. Her elder sister still know say wetin I dey talk na truth. They quiet. Wetin make them quiet? If I dey lie, if I dey lie, the way they hate me reach, my people, to for don go bring Ayelala paper for me. The way they hate me reach, eh? To for don go bring Ayelala paper for me. Make I swear. But based on say they know say I dey talk truth, they know, the elder sister know. So now make una see say they dey run. They shock now. Yes, they shock. Till today, Lucky, eh, if he enter Benin, if Lucky comot for, he no fit even get paper to comot for Spain. Try and comot for Spain. You see whether they go buy you. This video now don go viral. Unwanted kidnapper na you be. Unwanted kidnapper. Your papa use cloth dey hide up and down for good 3 months. Make dem for no catch Job Osaze. Job Osaze don tear boyo. Abeg, una call una papa. Say he no dey aware say his son na kidnapper. Job Osaze dey bonu tear egbu e. You come think say if you don swear that swear, me you come dey fear. What to? Except when I born my children. Na Job Osaze time I take born my children. Or na he give me belle when I take born those children. Na I swear when the swear go reach. If no be him, say I use my toto take born. I take all my pikin, I no take care. E no suppose concern the way you wan kpai my enemy put. When I was 7 months pregnancy. Who me I talk boy Job Osaze? You think say if you can't do go, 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 I'll call. Juju get eye. Juju. When me call you, say, see wetin dem dey do me. You no send me voice note. Job Osaze no dey fear one. You send me voice note. Juju dey look who offend. Ebo kago monoka who na amen. Except they no find me trouble. No be your children cause insult when they come meet you. Na I wetin you talk go reach. But if me dey my own, they come find me, find innocent family. Then this, you keep quiet, say because the oh, e no come out. You keep quiet to advise your bastard children. You refuse. Then the disaster wey your children cause, come dey rob you now. You come dey cry. Wetin you come say make Papa Benjamin do? So Papa Benjamin wey quiet and Benjamin wey quiet, you say dem be fool. Why you no come keep quiet, stupid father? Hungry lion papa no take fear one. You guys say we pork boy. Where? Where did the where? I say we go do am sotey. If no no somebody we go summon. Oh, wa too. La la people, info family. Mona dey go. I no get my mind, I be orphan. No dey fear one. O go far away, Job Osaze. Wa too. You go think say if you come do that one, I'll cause scare. Because say kidnapper matter don dey go. Why you no ask your children? Wetin happen? If you be good father, why you no ask your children, say, wetin come still happen this time wey come dey swear for me? Wetin come still happen wey come dey call me names, come dey call me mush? You ask? Because they don still give you small money. If I pour now, I say if you buy, na inside forest we go throw away you. You see am? If I no fit join the Roland family, join Kingsley family to frustrate you, you know say no be me. Mo better. I am Uwe Figbo. When you dey call Ugbo, Uwe Gbo, I am Uwe Fi. Wa too. You think say if you come do this one, come dey fear. Eh, say na me try. I just sit down. Now I just look, look. I no come see who I want saga. Now I bring you out. If no be so, why you happy when you ogo here gbu? Wa too. Come swear say your son Kingsley no catch you witch. Job Osaze, don't tear boy your way your son no catch you witch. Come swear say Kingsley, you dey talk, they no dey talk about your first son. Osaze, why you no dey talk about your first son? You no get first born called Kingsley wey resemble you like your carbon copy, but e come black. No fear. No egbu. Wa gbe o. I sit down my house come dey insult you. So Papa Benjamin and me wey dem dey drag since 2018 dey come. E no pay you. No dey fear one, no fight we okuta. No kuta salo we rere, no gbe o. Ni ayo sisi, ni aya be, ni abia be you eko, we do ni no wuri abo bi ede. Oniara. Please share this video and dey comment, people. Wa gbe o, wa dey fear one. Are you finished? No. Not a big thing, No, it is say if you don't talk that one finish, I go call run. Wa tu. Come swear say you don't know say your pikin na kidnapper. Job Osaze. Come swear say no be you go find money quickly. When Lucky take comot for Nigeria, when make Mopo no kill am. Don't tear bojo. Don't tear bojo now. I don't understand why you dey run. You dey run up and down. Wale, wale. Don't tear bojo. I don't understand. Since una come know say I dey lie for head, me dey lie. Come swear, come use shame eat poison. You no ask question. Why you no ask your children say, ah ah, this pikin just sit down dey curse me. Wetin he say I do am? Wetin una do am? Una dey quarrel? Una na ti ku kpu e. Wa tu. Azeoki, wa soki, you be witch. Carry me go Oba Palace. No be to talk swear kpogo kpogo, no. Carry me go Oba Palace. Whether na me first start to dey cast you witch for the family. Whether no be your first son first start to dey cast you witch. Whether Kingsley no beat you with juju for a house. Whether you know you juju, they slap you, they get eye problem today. Come swear am, Job Osaze. Come swear am. The eye wey dey pain today, whether no be your first son, you juju slap you, beat you. Come swear am. Job Osaze, don't tear bojo. Come swear say your first son no catch you witch. For your face, to your face. Say your first son no dey beat you like baby. Come swear am. Come swear am. I no understand. Share this video, give me love, guys. Give me love, my people. Share this video. Lovely people, share this video. Una no vex, guys. No volume, yes, na me post, I post am. I post am, guys. I post am. I post am. So, get where my man call me. So, you get wetin dey tell me. Please share this video, my people. So, if you know say me dey lie, una tell am make e bring juju paper. If the papa no know say na kidnapper, una ask whether the papa ask wetin happen. Una ask whether the father ask wetin happen. E no ask. E no ask. E no ask. So my lovely people, I wan quickly do something, guys. My man just call me. So I wan quickly do something, guys, okay? I dey call my guy, my people. Maybe I fit come back for my second, if I no fit come back tomorrow. So my man call me, just I wan quickly do. See you guys later. Maybe later I'll come back.